بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلوات الله وسلامه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dahulu min kēmon pamudji pe Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tukbarta bi in pagsarang sukur pe Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In masi-masi kita binuwanan ni'mat, binuwanan pangumulan, supaya ta'usalta pag'ibadatan, paghinangan kabaya'an sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So, me' kapalanggunganku ma'agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, niya' itu kabtangan sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pamanga' manusiya', manusiya' magpaparatsaya, magkahagad ma Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka ma Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Pa'in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, عن ابن عمر رضي الله عنهما قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا ينظر الله عز وجل إليهم يوم القيامة: العاق لوالديه، والمرأة مترجلة، والديوث. وثلاثة لا يدخلون الجنة: العاق لوالديه، والمدمن على الخمر، والمنان بما أعطى. وصححه الألباني في صحيح سنن النسائي. Manga kapalanggungan ma'agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kabtangan sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pandok du sumagawa', mehe in kapa'iddahanna, sali' kita bi Muslim, mehe in kapa'iddahanna takolo' tamaytu mabissara sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tasabbut ma hadis Ibnu Umar radiyallahu anhu. Pa'inna, magpa'in in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atawakan magsabda in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam missara, tallu pa'inna manusiya' ga'i inanda' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala ma'ellew qiyamah. Ga'i inanda' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala in manusiya' ta'abut ma'ellew qiyamah, tallu ginisan sin manusiya'. Tallu in ginisan sin manusiya' ga'i inanda' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makatallu isab manusiya' ga'i pina'asok surga' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ika'issa, iye manusiya' ga'i inanda' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala ta'abut ma'ellew qiyamah, iye ne pa'inna in kita anak ga'i kita magta'at ma duwa matetto'ata. Labi luba' ginhawa baranku, latun tudju ka'am kēmon. In manusiya', in kita anak, bang kita ga'i magta'at ma duwa matetto'ata, matey hadja kita ga'i kita kamu ampun ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ma duwa matetto'ata, ga'i kita magta'at, ga'i kita meya' pano'da, ga'i kita meya' advice da, ay pano'anda, ga'i beya'ta, me' kapungtina'ihanku ma'agama Islam, ta'abut ma'ellew damuli, ga'i ka'inanda' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala in ka'am marum narka'. Wal iyadhu billah, magpatalibun kita bi manga a'a sa'ili, ga'i inanda' ma'ellew qiyamah we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So, me' kapungtina'ihanku ma'agama Islam, pila na sadja buwat itu me' ka'anakan, itu min manga manusiya' me' ka'anakan lamma mapagagama, kulang mapangahati ma'agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, niya' pama'in manga ka'anakan, itu sinuntuk in matetto'ana, bininasa in ina'na, bininasa in amma'na. Me' kapungtina'ihanku ma'agama Islam, andu' bang kita ta'abut, minasa kita in ina'ta, minasa kita Amma tata'abut kita mole' tudju hadarat Allahu Subhanahu wa Ta'ala bang kita ga'i makapagtawbat, andu' ga'i kita inanda' marom narka' kita, wal iyadhu billah, pagpatalibun kita min manga a'a itu minasa sin matetto'ana, minasa itu manga ina'na, manga kapungtina'ihan gum agama Islam. So, manga kapungtina'ihan Islam, subey kita magta'at maduwa matetto'ata. Subey beya' ta'ay-ay panoho'anda, subey kita magta'at maiya' bang kita bannal malasa maduwa matetto'ata, malasa kita subey beya' ta bang ay panoho'anda bang duma'in du langgal sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, subey beya' ta iye ili' riyal paglasa maduwa matetto'a. Ga'i kaka'onan in ka'a malasa ka maduwa matetto'anu ubus bang niya' bissarana maka'a, ga'i beya'nu bang niya' bissarana, bang niya' pano'na tudju kahāp tudju ka'a sulangnu, in ka'a ga'i kaka'onan ka'a malasa ka maduwa matetto'anu. Maka pungtina'ihan gum agama Islam, sali' sambatta rin sini, in bannal a'a, in bannal anak malasa maduwa matetto'ana, bang niya' bissara matetto'ana, awtomatik beya'na in matetto'ana, bisan pa itu, bisan pa iyan panoho'an matetto'ana, bang pa'in matetto'ana pa'in ka anak malli, itu ka awtomatik subey hinangta supaya kita bang sulangta in matetto'ata, supaya kita itu ga'i siniksa' ta'abut kita mole' tudju hadarat Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka pungtina'ihan gum agama Islam, in pagta'at paduwa matetto'ata, maka pungtina'ihan gum agama Islam, iye lu tapihata in surga'ta maduwa matetto'ata bang kita itu meya' pamandu', meya' panganda'akanna. So bang kita pasulang, ma'u tapihata in dugal, in astul sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala maduwa matetto'ata, maka pungtina'ihan gum agama Islam. Hangkan in manusiya', in sali' kita anak, bang kita ga'i meya' pano' sin matetto'ata assobta, ga'i kita inanda', ga'i kita bisan pinansin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'i kita marom narka', wal iyadhu billah, magpatalibun kita min manga a'a sa'ili. Ta'abut me' ellew qiyamah, bang kita ga'i magta'at maduwa matetto'ata, siniksa' kita marom api narka' jahannam, maka pungtina'ihan gum agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Subey ili' tali'ta bi. Subey kita magta'at maduwa matetto'ata, maka pungtina'ihan gum Islam. Sali' sambatta, ga'i kita ka'onan in kita malasa maduwa matetto'ata, bang kita ga'i magta'at, bang kita ga'i meya' panoho'anda, bang sulangnu in panoho'anda andu' ta'abut kita me' ellew damuli, ga'i kita inanda' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ga'i kita hinanda', ma'i kita marom api narka' jahannam, maka pungtina'ihan gum agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye ili' dakaw manusiya' ga'i inanda' me' ellew qiyamah we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ikaduwa, iye ne pa'inna denda maghinang itu magpalangay-palangay sin lella. Ekka buwat itu maka palanggungan me' agama Islam. In itu duma'in itu bilang pamissara-bissara la'at. So missara kita makasabannalan, supaya tahati tiyap-tiyap pinapanjari, tahati tatayma' tudju kahāpan, da'a tayma'un bi tudju kala'atan. Maka pungtina'ihan gum agama Islam. Iye ne denda magpalangay-palangay lella, iye ne tomboy. Tomboy, maka pungtina'ihan gum agama Islam, bang iye ta'abut hadja matay, ta'abut hadja in pangumulanna ga'i iye maka'amu' tawbat tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, andu' ga'i iye niyanda' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala me' ellew qiyamah marom iye narka', maka pungtina'ihan gum agama Islam. Assobun bi maka pungtina'ihan. Bang danda, danda du kam, ga'i kam tahinang lella bisan ga'i kiyamat in dunya, bisan ga'i binaliskat in dunya, ga'i kam tahinang danda, ga'i kam tahinang lella bang danda, danda du kam, maka pungtina'ihan gum Islam. Subey tayma'mi bang ay-ay pamuwan maka'am we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan tasabbut me' hadis seddili, ila'nat we' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in denda magpalangay-palangay lella, itu magpalangay-palangay lella, ta'abut me' ellew qiyamah sali' dinsini' ga'i iye binog bissara we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, niya' adab, niya' siksa' ma'iya ta'abut iye mole' tudju hadarat Allah Subhanahu wa Ta'ala, malayingkan makapagtawbat iye, maka'amu' ampun tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang ka maka'amu' ampun, tinayma', bang ka maka'amu' itu tawbat maka'ampun katudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala makasuk ka surga' bang in pagtawbatnu karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suma' kapungtina'iku magama Islam, pungtina'iku kadendahan, andu', bang ka denda, denda du ka, ga'i ka tahinang lella. Manga kapalanggungan, subey tayima'mi bang ay pamuwan maka'am we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Bang kam denda kam, in asal-asal bi denda maglella-lella kam, atawa duma'in maglella-lella, sumagawa' itu in palangay bi palangay dan palangay lella. In pagbadju' bi badju' lella. In kēmon pi'il palangay bi in ka'am sampay in niyat bi in ka'am lella na ta'abut kam ma'allaw qiyamah, ga'i kam ginanda' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ga'i kam inanda' marum api narka' jahannam kam bang kam matey makakahinangan bi pagtumbuyan bi, ga'i kam makapagtawbat tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala as-subun, ga'i ka inanda' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ma kapungtina'iku magama Islam, tali' tapahāp. Taga kite akkal pikilan, andu' bang ay pamuwan maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tayima'un da'a ka itu magpalangay-palangay sin lella, ma kapungtina'iku magama Islam. Damikkiyan isab lella, magpalangay-palangay lella, ta'abut ma'allaw qiyamah, mehe siksa' ma kapungtina'iku magama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala.